Bonswar e byenveni pour swiv bilten nouvel. Parey labitid, nou pou konmans avek bann gran tit. Prezidan Patrick Herminie ansanm avek Vis Prezidan Sébastien Pillay e Minis pour Sekirite Entern ek Zafer Sivil, James Camille, i vizit Kordgard Santral. Kot sa levennman, SEYPEC ti osi fer donasyon 40 kamera, sa ki an Angle i apel body cam. Prezidan Herminie diriz rankont Konsey Minis pour 3 zour konsekitif sa semenn, kot zot in fer deliberasyon lo plizyer desizyon polisi e legal anliny avek manifesto United Seychelles e aksyon ki pou annan pandan sa premye 100 zour nouvo ladministrasyon. Pour komemor Lazournen Mondyal kot dimoun i montre labonte anver kanmarad, Fondasyon Kindness and Compassion i organiz en sesyon kozri pour donn sipor bann fanmir ki'n perdi zot pros atraver aksidan fatal pandan sa lannen. Bann zonm sorti dan diferan kous lavi Praslin i ganny ankouraze pour vin le meyer ki zot kapab. Sa ti dan en kozri ki'n organize pour zot dan kad Lazournen Zonm. Nou pas lo detay. Prezidan Patrick Herminie ansanm avek Vis Prezidan Sébastien Pillay e Minis pour Sekirite Entern ek Zafer Sivil, James Camille, in vizit Kordgard Santral apremidi. Sa i form parti bann vizit familyarizasyon ki zot pe fer dan bann minister e lorganizasyon. Letan i ti ariv Kordgard Santral apremidi, Prezidan Larepiblik, Dokter Patrick Herminie, ti ganny akeyir par Komisyoner Lapolis Ted Barbé e salye par gard doner. Apre sa, Komisyoner Lapolis ti entrodwir li avek bann o zofisye dan lafors ki ti'n rasanble pour zot osi akeyir li. Sa ki ti paret en pti moman familyarizasyon. Vis Prezidan Larepiblik, Sébastien Pillay, e Minis pour Sekirite Entern e Zafer Sivil, James Camille, ti pe akonpanny Prezidan lo sa vizit. Apre sa, sa delegasyon prezidansyel ti al dan lasal konferans pour en diskisyon avek Komisyoner Lapolis, son de asistan e serten lezot o zofisye. En diskisyon ki medya pa ti ganny permisyon pour asiste, me nou ti kapab koz avek Komisyoner Lapolis apre sa rankont. Sa vizit la i enportan ki'n etabli en pti pe konesans avek bann zofisye ki la e konn en pti pe an plis ki pe pase, ki bann issues osi ki nou annan, nou'n aborde. So, apre in konn en pti pe, par egzanp, bann sikse ki nou'n fer, bann sikse ki lapolis in fer, par egzanp, bann detection rate, et cetera, bann proze ki nou annan, bann ki ongoing, bann ki nou ekspekte fer lannen prosen. So, i konn en pti pe kwa ki nou'n fer an zeneral. Parmi bann proze, i konstriksyon en nouvo headquarters lapolis e laboratwar DNA ki pou baze Perseverance. Nou annan problenm lespas e en nouvo kordgard Perseverance, an konparezon, i en keksoz ki nou pe look forward to e sa i pou konmanse lannen prosen. So, kot i annan bann lenfrastriktir osi ki nou sipoze, bann lezot lekipman ki nou sipoze met laba, petet tire Lasantral, e se pour sa rezon ki nou pe fer Perseverance en pti pe pli gran, pli ekipe, e plis fason detenir osi, plis lespas pour detenir. Akoz, parey ou konnen, bann kaso i deza en pe limite, i pa bann keksoz ki normal, me selman se bann kaso ki nou anvi anmenn li lo norm ki human rights i demande tou. An se ki konsern Santral li menm, i annan okenn travay ki pou fer la, i pou reste sa kordgard Santral ki i ete ozordi? Santral, kordgard i reste li. Me selman avek plan, ankor en fwa, pour fer police headquarters avek DNA lab, i pou ed nou pour nou bouz bann dimoun ki la, komisyoner ek son tim, son ladministrasyon, son, par egzanp, HR, par egzanp, finans. Tousala i bouz laba, dan headquarters, e kit lespas Lasantral pour bann lezot keksoz. E petet ki zot bann pli gran defayans dan lapolis ozordi? I annan plizyer, transpor i enn. Nou'n ganny en pe la, me i touzour annan ki nou bezwen tire lo semen. So, ou gannyen, me an menm tan, ler ou krwar ou annan en kantite, ou bezwen tir bann ki lontan i la, ki pa roadworthy, ou konnen. Transpor i enn, lespas i en lot. nou annan plizyer unit, me nou napa sifizaman lespas pour nou met nou bann gard ladan. Mendev, lekspertiz. Mendev, lekspertiz, i toultan bann keksoz ki nou rode, akoz capacity building, training, i enn nou forte. Sa ladministrasyon lapolis ki la, se nou fer sir ki nou bann gard i train, include our civilian staff as well. Nou support team, nou fer sir ki tou dimoun i on board. So, capacity building, i annan en kantite leksperyans bann gard in gannyen, local and overseas as well. Training pa'n mal fer sa de trwa lannen la. E nou anvizaze kontinyen ankor. Previous administration ti focus en kantite lo lager kont drog. The current regime, is there anything else ki zot pe focus lo la, or is that still a primary focus pour lapolis? Whoever pou vini, mon mazinen, i pa pou zanmen kit drog ater, akoz drog i sours bokou nou problenm lasosyete. Me nou osi pe vin avek lapolis kominoter, nou pe al fer en bon pe venture ladan, organiz community policing dan tou distrik, dan tou rezyon. Se, i pou nou platform ki nou pou operate lo la. So, ekspekte en bon pe bann travay kominoter, ou pou war en pe sanzman dan lafason ki nou fer keksoz. Sa headquarters i pou an plis ki sa kordgard aktyel ki annan Perseverance. Dapre Msye Barbé, lafors lapolis Sesel i konpri en pti pe plis ki 1100 zofisye e anviron 100 sivilyen, ki fer an tou 1200 e kek mendev. Lafors lapolis in ganny 40 kamera ki son bann zofisye pou met lo zot letan zot pe fer zot travay, sirtou dan kominote. Se lakonpannyen SEPEC ki'n donn sa bann kamera. Zot in kout en pti pe plis ki 240 000 roupi. E se Sef Egzekitif SEPEC, Sarah Romain, ki ti prezant Komisyoner Lapolis Ted Barbé sa bann kamera apremidi pandan vizit delegasyon prezidansyel. Premye fwa, anefe, lapolis i ganny body cam Sesel, pour mwan, i en gran keksoz. E pour Sesel antye, i devret en gran keksoz, akoz body cam i pou ed nou, pour nou kapab tir dout, etsetera, kwa ki'n arive. Akoz souvandfwa ou tann piblik kekfwa i dir gard in malhandle li, in fer isi, in fer laba, as far as assault li, e body cam pou dir egzakteman ki'n arive, ki ti arive. Akoz body cam pa pou koz lalang, anefe. E zot pou bezwen fer dimoun konnen pour dir zot pe ganny rikorde, mon'n vin lo scene la, e sa scene pe ganny rikorde. So, whatever ki ou pou dir, i pe ganny rikorde, whatever ki mwan mon dir pou ganny rikorde. So, i pou latransparans, i pou montre latransparans en pti pe. Kan egzakteman ki zot pe servi sa? Wi, me ki nou anvizaze fer, nou anvizaze eparpiy sa body cam. Nou konnen i napa pour tou gard, sakenn ganny enn, me selman petet bann rezyon stasyon i a ganny serten kantite. Apre bann specialized unit osi, i a ganny enn, ler i annan bann special operation pour fer. Even roadblock nou pou servi, dan roadblock nou pou servi, akoz souvandfwa i ariv bann keksoz ki pa tro tro healthy dan roadblock, konnen bann esanz isi, esanz laba. So, body cam pou dir nou egzakteman ki'n arive. E si gard ki fer li, nou pou pran aksyon avek gard, akoz i pou annan bann policies, i pou annan bann kod kondwit ki pou ale avek litilizasyon body cam. E si piblik, nou fer parey, nou apropriyeman, nou pou pran aksyon. Kan zot ekspekte servi sa? E nou pou undergo en pe training, en pe familyarizasyon avek, ankor en fwa, pas lo sa bann kod, bann kondwit ki nou pou annan, bann policies ki nou pou met avek. E apre la, nou ava lanse, e nou pou fer li ase vit pour nou fer sir nou gard in byen konnen ki mannyer pou servi. We are here today not only to hand over the 40 body cams, but importantly to strengthen the partnership and the mutual support that have always defined SEPEC's relationship with those who protect and serve our country. And as a national company, SEPEC carries a great responsibility. We are ensuring the uninterrupted supply of fuel and energy that keeps Seychelles moving. And our work touches every corner of our country. And with that comes the duty to keep our facilities, our assets, our employees, and our operations safe and secure for the benefit of the Seychellois people. SEPEC has worked hand in hand with the police to ensure the safety of not only our operations but our personnel. Whether it's through patrols around our depot on Mahé and Praslin, whether it's through patrols at our petrol station, whether it's responding to incidents and even capacity building, the police has been a trusted, I would say, and a reliable partner to CPEC. E Prezidan Herminie in diriz rankont Konsey Minis pour 3 zour konsekitif sa semenn, sa depi Lendi ziska yer. Zot in fer deliberasyon plizyer desizyon polisi e legal an liny avek Manifesto United Seychelles e aksyon ki pou annan pandan sa premye 100 zour nouvo ladministrasyon. En kominike biro Prezidan i dir ki sa bann desizyon in konsantre lo fer avanse reform priyorite gouvernman ek bi amelyor gouvernans, amelyor fason pour delivre servis e enplimant bann desizyon ki viz ver amelyor kalite lavi pep Seselwa. Prezidan Herminie pou adres sa bann desizyon Konsey Minis e prezant bann priyorite kle son gouvernman dan son premye diskour devan Lasanble Nasyonal demen. Sa ladres pou konmans 5 er apremidi e i pou an direk lo SBC 2 e Radio Sesel. Me avan sa ladres, Lasanble Nasyonal pou fer en sesyon 2 er apremidi pour debat lo en mosyon pour aprouv Minis Wallace Cosgrow konman minis prensipal. Zot pou apre pran en poz ziska 5 er apremidi. E sa sesyon 2 er apremidi pou osi an direk lo SBC 2 avek Radio Sesel. Minis pour Lapes, Lagrikiltir e Lekonomi Ble, Wallace Cosgrow, in vizit bann veteriner e lezot travayer ki pe ede dan progranm sterilizasyon zannimo domestik. Minis Cosgrow i dir ki sa in ed li ganny en pli bon apersi lo lakantite travay ki zot in fer pandan sa bann zour ki'n pase. E zisteman, bomaten, kot sant kominoter Les Mamelles, plizyer dimoun ti'n anmenn zot sat e lisyen sterilize. Sa ti anmenmtan ki Minis pour Lapes, Lagrikiltir ek Lekonomi Ble, Wallace Cosgrow, ti vin vwar travay ki sa bann veteriner e bann volonter ti pe fer. Annefe, mon'n ganny en bon lide lo kantite travay zot in fer. Mon konpran ki zot pe ariv apepre 500 zannimo ki zot in sterilize. I en zefor ki'n ganny osi kordinen par Medivet Care, Miss Maria, lokalman. E i en louvraz ki mon krwar i enteresan akoz se sa bann mezir ki nou bezwen konmans pran from now on pour nou kapab asire ki nou kontrol popilasyon lisyen ek sat, sirtou lisyen ek sat, ki nou pa ganny difikilte avek zannimo eran. Sa i bann lapros ki nou bezwen pran, i pa osi vit ki bann lezot lapros, me i en lapros ki humane, i en lapros ki mon krwar mazorite Seselwa i ava dakor avek. Minis Cosgrow i fer resorti ki travay parey i bezwen kontinyen pour kapab met sitiasyon zannimo eran anba kontrol. Nou bezwen fer serten konversasyon, diskisyon avek bann diferan partners, diferan dimoun ki devret angaze ladan, pour nou kapab ankouraz plis dimoun. Why not en group lokal? I annan bann lezot group ki vini, i annan bann lezot dimoun lokalman ki fer, petet pa avek sa nivo, sa lanpler piblisite. Me nou bezwen kapab travay avek bann dimoun lokal, bann diferan group lokal pour ankouraze fer bann keksoz koumsa, pour ki nou ava kapab atenn nou lobzektif bokou, bokou pli vit. Mon pe demann osi petet bann dimoun ki dan sekter prive, bann lezot dimoun ki annan lentere, pour osi donn en koudmen, kontribye pour nou kapab avans sa progranm, petet next time lezot vini, fer en pe plis ankor. E la Minis i dir ki sa progranm pa depan zis lo gouvernman, me i en zefor ki tou dimoun i bezwen fer. I azoute ki gouvernman i bezwen siport bann linisyativ prive pour kapab steriliz plis zannimo. Advertise plis, donn plis piblisite, met dimoun okouran ki pour dir i annan sa bann legzersis pe ganny fer. So, i bezwen zefor kordinen, i pa pour zis gouvernman, i bezwen zefor kordinen ant tou dimoun ki annan lentere dan sa zafer. Akoz at the end of the day, par egzanp, si nou pe koz lo issue strays, i afekte nou tou. So nou bezwen rod en fason ki mannyer nou tou nou korpore, kolabore pour nou kapab ganny sa rezilta ki nou tou nou anvi. Minis Cosgrow i dir komansman demen, i pe konmans fer en seri vizit dan bann departman e lazans ki tonm anba son portfolyo. Pour komemor Lazournen Mondyal kot dimoun i montre labonte anver kanmarad ki tonm ozordi, le 13 Novanm, Kindness and Compassion Foundation in organiz en sesyon kozri. Sa i pou donn sipor bann fanmir ki'n perdi enn zot pros dan en aksidan fatal ki'n arive pandan sa lannen 2025 e osi ed bann zofisye lapolis ki'n al bezwen reponn letan in annan sa bann aksidan ki'n arive. E louvertir sa sesyon ti fer dan en pti seremoni ki Sef Egzekitif Konsey Nasyonal pour Zanfan, Yasmin Umarji, e Premye Dam Véronique Herminie ti asiste. Shirley Charlot i en manman ki'n perdi son premye garson le 22 Fevriye sa lannen dan en aksidan trazik. I parmi en group dimoun ki'n perdi enn zot pros atraver en aksidan fatal pandan sa lannen ki'n prezan pour sa sesyon kozri ki Fondasyon Kindness and Compassion in organize pour donn zot sipor. Sa aktivite in osi organize pour komemor Lazournen Mondyal kot dimoun i montre labonte anver kanmarad ki tonm le 13 Novanm. Avan sa sesyon, ti annan en seremoni kot Madanm Charlot in donn son temwannyaz. Ti le 22 Fevriye, 5 er bomaten, ler mon telefonn ti sonnen. Premye parol ki ti dir mwan, Shirley, Julio in mor. Sa zour ki'n mark mwan, en fraz ki okenn paran pa pe ekspekte e anvi tande. Apre lanmor Julio, in reste en vid dan nou leker, pa zis mwan, ek mon lafanmir antye. Dan lakour, sa fanmir ki ti toultan annan sa lazwa de viv, tou ti'n vin en silans. Mon ti santi mon perdi, vid, ek en pwa kot mon leker. Mon ti vwar mwan pe negliz mon lekor, mon zanfan, mon partner, e osi mon profesyon. En zour, mon ti ganny ankouraze par en koleg travay pour al vwar en counsellor. I ti en soulazman pour finalman koz avek en dimoun ki konpran tou sa ki nou ti pe pas ladan. Apre plizyer sesyon, mon'n aprann aksepte ki Julio in ale. Me son lanmour e memwar i reste. Nou'n aprann ki viv avek lanmor Julio, i pa vedir nou'n bliy li, me i vedir aprann viv avek dan lape. Ozordi, mon santi mwan pli for ki mon kapab koz lo Julio san vers en larm. Se dan sa sesyon ki bann dimoun parey Shirley ki pe pas dan son moman dey ki zot kapab ganny ekoute e ganny sa sipor ki zot bezwen. Sa sesyon ti osi enkli bann gard ki ti osi lo senn sa bann aksidan kot zot osi zot ganny afekte. Fondater sa fondasyon, Beryl Dodin, i dir ki sa sesyon i osi en fason pour zot demontre bann aksyon ki bon anver kanmarad e promouvwar en kiltir konpasyon anver bann ki pe soufer. Lanmor i anmenn bokou soufrans. Me ler i sibit la, son grieving i double. E sa lannen nou'n mazin bann dimoun ki'n perdi zot pros. Nou'n met zot ansanm ozordi pour nou kapab fer en debriefing, regard en pti pe ki mannyer zot lavi in sanze, ki bann difikilte ki zot pe rankontre, ki kalite led ki zot bezwen, e anmenmtan pour nou kapab fer bann counselling session. I annan ki nou ti pe deza vwar zot e nou pe akonpanny zot. I annan bann zenn ki mon konnen in al dan drog akoz in perdi manman, papa. So, i vreman en soufrans, e si zot pa ganny sa led apropriye la, zot tonbe. Senpleman ozordi se ki zot pa tousel, nou avek zot. Premye Dam Véronique Herminie ti osi prezan kot in pran sa loportinite pour donn bann dimoun en mo lankourazman. Mon advice ki mon ava donn zot, petet partisip, petet la i difisil. So, this is why pran zot letan i enportan. Me selman ler zot in pare, partisip dan bann aktivite ki pou fer zot anmenn sa lalimyer dan zot lavi. E pa al tousel, anmenn zot zanfan osi. So, but no matter kwa sa ki nou pas ladan konman paran, manman oubyen menm konman papa, pa zanmen, zanmen les nou zanfan tonbe. Fondasyon Kindness and Compassion pou kontinyen travay avek sa bann dimoun, kot bann fanmir i kapab zwenn lezot ki pe pas dan menm soufrans e montre zot ki zot pa tousel. In annan en kozri bomaten Praslin kot bann zenn garson ek zonm in ganny sans pour eksprim zot lo bann laspe ki fer zot dekouraze parfwa dan lavi. Departman Lafanmir in envit sa bann garson e zonm sorti dan diferan kous lavi pour vin sa kozri pour zot fer zot santi ki zot valorize e ki zot santiman i enportan. Lavi parfwa i difisil pour bann zonm akoz zot pa'n ganny sa dimoun ki'n la pour zot ler zot bezwen led, en dimoun ki fer zot santi zot enportan depi en tre zenn az. Me sa pa devret defini sa dimoun ki zot ete ozordi. Departman Lafanmir in organiz en kozri pour bann garson ek zonm dan lakominote Praslin pour ankouraz zot e fer zot santi ki zot ganny valorize. Nou pe fer semen, nou pe plante, nou pe lapes, nou pe bay nou bis, me selman ou dir mwan, pa mater. Psikoterapis Jimmy Petrus ti adres rezon ki kapab fer en zonm santi ki i napa valer, ki swa konman en zanfan oubyen en adilt. Par egzanp, dan en selebrasyon parey laniverser maryaz, i annan sa krwayans ki se bann zonm ki bezwen fer sa madanm santi li valorize. I annan bokou zonm ki kontan pour fer li, me i dekouraz zot en kantite ler lasosyete i tret zot konmsi zot pa enportan. Oubyen difikilte zot gannyen pour pas letan avek zanfan apre separasyon avek manman sa zanfan. Madanm i feel pour dir it's zot right pour have the baby, e msye i bezwen fight for the baby. E prezan kestyon se akoz mon bezwen lager pour mon zanfan, kan mon equally 50% paran sa zanfan as much ki sa madanm i paran sa zanfan. E nou pa konsider lekel ki pli fet. E bokou msye ki envesti dan son zanfan, ki anvi dan lavi son zanfan, i santi pour dir sa sistenm i against, sosyete i against li dan sa fason. Prezan li bezwen fight pour every second son zanfan. E the best ki dir i gannyen li, tou le de semenn, i ganny son zanfan en weekend, me selman pandan letan ki son zanfan pa la, i mank son zanfan, i pe wonder ki pe arive avek son zanfan. E bokou fwa, bann manman pe fer en very good job avek zot zanfan as well. Me zot war pour dir i napa sa, you know, equality. I annan diferan lefe. Premye se i dekouraz sa msye. E bokou msye ler i dekouraze li, i zis retir li dan sitiasyon. Me ler li retir li pour protez son lekor, ki arive, sa zanfan prezan i mank, i annan en manman void, en trou vid dan lavi sa zanfan. Prezan zanfan pe dir, be akoz daddy pa la? Ki rezon ki daddy pa dan mon lavi? Prezan msye ki imazinen li, en zour ler mon zanfan i gran, i pou konn laverite li. Be ki arive avek li pour sa 18 an ki pe grandi, pour sa 16 an, en manman defayans in ganny kree dan son lavi, en mankman enorm. E prezan i sanz son persepsyon about son papa, i anmer, i fristre, i shame, or sa bann lemosyon negatif. Bann perception of zonm ki pa pe ganny value. Ou konpran? E si ou ti Pros 50 zonm, enkli serten etidyan lekol segonder, ti vin sa kozri. Alafen sa sesyon, zot dir zot santi zot pli kouraze pour vin sa pli meyer dimoun ki zot kapab ete. I ti vreman fruitful dan lesans kot sa size mental health li menm, i ti en keksoz ki pa tro tro ganny diskit lo la. Me ozordi nou ganny sa sans konmsi pour nou aprofondir nou en pe plis lo sa size. E mon'n vwar pour dir vreman, i annan bokou keksoz ki'n ganny dir dan sa sesyon ki mon kapab relate avek mwan menm personnelman. Nou swete ki nou kapab al disseminate sa ki nou'n aprann la ozordi dan nou travay, ensi byen ki dan nou lakour kot nou pe reste. Sa mesaz ki'n ganny pase, i en mesaz ki byen kler e i byen zis, vi ki konman zonm nou partaz en pe bokou bann valer, nou donn en pe bann valer dan sosyete e i zis ki en pe ki nou bezwen, konman bann madanm osi, valer en pe nou kontribisyon ki nou partaze dan nou toulezour, parkour toulezour. E mon krwar pour dir nou pou desarz li dan nou toulezour. Sa kozri in ganny organize Praslin pour ki bann garson ek zonm lo sa zil osi i santi zot valorize. Pandan sa mwan Novanm, Departman Lafanmir pe organiz plizyer aktivite. Lendi pou annan en kozri avek bann etidyan sorti dan bann sant profesyonnel avek tenm Bann zonm i enportan. I pou fer kot Lakademi Maritim. E dat Lazournen Zonm i Merkredi prosen, le 19 Novanm. International School of Seychelles in ganny nominen dan Time Educational Supplement International Schools Award dan kategori Community Engagement Initiative oubyen linisyativ langazman kominoter. Sa lannen i dezyenm edisyon TES International Schools Award. Times Educational Supplement, TES Award pour International School i anmenn tou bann international school atraver lemonn pour selebre zot lakonplisman. International School of Seychelles in ganny nominen dan kategori Community Engagement Initiative. Kriter pour sa kategori se ki sa lekol in fer aktivite efektiv dan lakominote. Our submission for this award was the celebration of our 55th anniversary as a school in 2024, when we decided to do 55 acts of giving to the local, national community to help put our motto into action. Our school motto is, "You are not born for yourself, but for the world." So it was very important for us to celebrate our anniversary by including people outside of ISS, by showing our students and our community that we contribute to the wider world as a school. But also to teach our students that it's good to give back and it's good to be a good citizen and help your local community. Zanfan e ansenyan i partaz en pe bann aktivite ki zot ti fer pour sa 55 acts of giving. On a trip to go to the hospital and visit, like, some sickly kids that surely needed help and other things. We were kind enough to, like, donate plush toys and different cards to help the others who are in need, and it could give them some, like, hope that things will get better. So I was given an opportunity to make the largest fundraising events in our school's history. And this was where students led stalls where they could sell cookies or make bracelets. And all the money raised, we would put towards charities, including the Els Foundation, SSPCA. We've actually donated a lot of books to primary and secondary. On top of that, we donated almost, I think, two stacks of tables to Plaisance and the English River School. Painted some cards, and there was a bunch of kids with us. We took cards and we painted them and we decorated them and we wrapped gifts to take it to the elderly home. And when we got there, we went to different sections of the homes and we gave gifts to each and every single one of them. We also did lots of cleanups on the beaches with various NGOs, as well as working on our mangrove restoration work, and that includes working with the hearing impaired school. We've been doing blood donation, which is held three times per year. Every term we do a blood donation where parents, students, and teachers alike participate. Love in a Box, which was a project, students and parents gathers anything that they have at home, something that's good to give again to another person. Then, together with their partners in the class, pile up everything, put it nice in the box. Like Father Christmas, we go around, we give it. Sa award i annan 13 kategori, parmi i Best Use of Technology, Leadership Award, e osi Principal oubyen Head Teacher of the Year. International Schools of Seychelles ti osi fer laplikasyon pour kategori International Schools of the Year, prenon kont ki lannen pase zot ti ganny akredite, me zot pa'n ganny selekte pour sa kategori. Ganyan TES International Schools Award pou ganny anonse le 9 Desanm. Ladministrasyon Distrik Grand Anse Praslin in organiz en pti seremoni avek bi rekonnet talan bann zenn atlet Praslin pour zot bon performans. Sa in osi pour donn bann zenn ki'n partisip dan bann levennman enternasyonal. Seremoni ti fer Vandredi swar kot lotel Oasis Praslin, kot bann zenn garson ki'n partisip dan 13yenm Seychelles Souri sa lannen in resevwar zot sertifika pour zot bon performans. Sete ladministrasyon distrik Grand Anse Praslin ki'n organiz sa seremoni pour rekonnet zot talan dan spor. Prezan ti MNA Grand Anse Praslin, Alvin Grandcourt, e manm pour Pochon Lil, Wavel Woodcock, parmi lezot envite. Pour bann zenn garson ki pe al fini lekol segonder, administrater distrik Grand Anse Praslin, Chantal Souffre, in ankouraz zot pour kontinyen dan spor. Sa bann ki pe fini lekol, ki pe al dan pos segonder, mon ti a kontan dir zot kontinyen. zot pou lo Mahé, pou annan plis loportinite laba pour zot kontinyen, akoz mwan, mon kontan ler mon war bann zenn atlet sorti Praslin pe shine, pe fer pli byen. I pa zis fer mwan fyer, i fer tou bann Praslinois, Praslinoise fyer. So, mwan, mon konsey, zot ganny fasilite, servi, kontinyen shine dan lavi. Ozordi mon le profite pour mon remersye bann sponsors, Lemuria, Oasis. Apre la, oter, zot konnen lekel bann ki'n sponsor, kontinyen. Ler nou vini pour nou tap in kot zot, akoz nou anvi fer sa pour nou bann zenn nou. Akoz mon pa anvi war nou bann zenn garson pe tonm dan drog, dan lalkol. Ou konpran, akoz zot ki bann fitir zonm demen. Mwan, mon laz pour mwan, bann msye mon laz, zot pe ale. So, zot ki larelev. So, mon dir bann sponsor kontinyen sponsor nou e nou, nou bann zenn kontinyen fer nou Praslin fyer. Jules Kandasamy ek Luc Volcere i de zenn ki'n resevwar zot sertifika. Mon vreman apresye ki mon'n vin la, mon fer windsurfing. Anmenmtan, mon war sa i ankourazan pour bann zenn, sirtou lo Praslin, akoz nou la, nou en pe close ek kanmarad, kanmenm napa en ta marmay ki fer sport. E nou toultan kontan ki zot ankouraz marmay pour kontinyen fer sport, akoz san lankourazman pa pou bouze. And menm bann paran, menm mon manman. Mon'n al mon dernyen konpetisyon deor. Mon ti pe viz pour premye, but mon ti'n pare pour li, me selman divan pa ti'n dan mon faver. Mon aim pour the best kot mon arive. Mon ti dezyenm, mon perdi mon dezyenm plas dan mon dernyen race. So, mon fini senkyenm. Apard sa, i vin en leson par deryer ki mon aprann mannyer pour mon start mon race, mannyer pour mon jibe, mannyer pour servi plis teknik. Pour Sesel Sowi, mon partisip dan volleyball. E mon bann dernyen konpetisyon la, se basket ki nou recently gannyen pour Praslin Segonder. E mon ti a kontan kontinyen ek sport dan lavi e ki plis dimoun i ava pous nou, plis sponsor i ava pous nou, e plis bann zenn i ava pran parti dan nou sport. Ti osi annan prezantasyon pour lantrener ki'n travay avek sa bann zenn pour en bon pe letan. Bann zenn, zot fitir pei dan sport. Alors, nou demande se ki bann zenn i kontinyen dan sa laliny pozitiv. Annou donn maksimonm dan nou letan, akoz i annan bokou bann konstrent deor, bokou bann frekantasyon. Alors, mon demande ki zot reste pozitiv dan sport, anmenn rezilta pour Sesel, e annou travay dan en fason pozitiv, ki bann lezot ki swiv, i ava swiv dan zot semen, e in osi prouve pour dir lo zil i annan talan. Alors, mon demann zot pour kontinyen dan sa laliny, e bann paran osi kontinyen deryer bann zenn pour ki anmenn rezilta pour Sesel. Seremoni ti fini avek en pti rankont pour selebre lakonplisman sa bann zenn atlet. Fondasyon Zil Sesel, SIF, in konfirmen ki popilasyon red-footed booby, oubyen sa zwazo ki an kreol i apel foubet lo atol Aldabra, i pli gran dan Losean Endyen e parmi bann pli gran koloni sa lespes dan lemonn. An 2022 e 2023, bann travayer SIF ti fer en letid mazer lo popilasyon foubet lo Aldabra dan plis ki 20 an, e dapre SIF, bann rezilta i vreman remarkab. Pandan sa letid, sa bann travayer in servi de fason pour zot kont sa bann foubet. Zot in servi bato e zot in osi servi drone, e zot in estimen ki annan omwen 45 817 bann per reprodiktiv ki an se moman pe fer zot nik lo Aldabra, ki konfirm pli gran koloni foubet dan rezyon Losean Endyen. Nou pas lo en size sports. Dan bann aksyon basketball dan Zimnaz Victoria yer, PLS Hawks i bat Drifters, lekip ki sorti Anse Boileau, lo skor 69-47. Annou swiv en reportaz Hashim Changpengtiv. PLS Hawks dan rouz, en lekip ki kapab, ti annan en lot lekip kalib devan zot, sa se lekip ki sorti Anse Boileau, Drifters. Toulede lekip zot byen kapab donn difikilte tou bann lezot lekip premye divizyon, parski lannen apre lannen zot in form parti bann lafors basketball Sesel. Pour Drifters, Leroy Toussaint i trouv Solin ki met son 2 pwen anba bord. Lo en fast break, Hawks kaptenn Esparon i aranz pour Fabrice san okenn defans lo li. Premye tyer i termin 16 lo 13 pour Hawks. Dezyenm tyer zwe ti zis parey premye tyer. Basketball ti zwe pran rann ant sa de lekip, kot bann larepons basket ti vin souvan lo court. Ivan Boniface e Chanel Payet i zwe ansanm e zot penetre defans Hawks. Okafor, en zwer ki servi bokou lafors e i fini son zwe avek en 2 pwen. Deswit apre, Desobert i skor preski dan menm pozisyon. E lo en lekar 4 pwen, Hawks i pran dezyenm kar 30-26. Aprezan, dan lo trwazyenm kar la ki zwe ti sanz en pe, Hawks i pran kontrol volan, zot pous maksimonm aprezan, ek lavantaz plis zwer lo ban ki lekip Drifters, la zot lekip ti en pe pli fre, e Drifters ti'n konmans war zot pe ganny kit deryer lo pwen. Esparon lo fast break fini ek en layup lib. Pour Drifters, Agatine i fer konte son free throw. Fabrice ek son bann dribble vites i trouv mouvman Norris. Sa kar i fini 54-35 pour Hawks. Katriyenm kar ti difisil pour Drifters parski lafatig ti'n konmans evidan lo figir bann zwer. Payet i rat 3 pwen, i rebound li menm e arive fer son 2 pwen konte. Zwer Hawks, Kelvin Norris, i fer en zoli zwe, i spin, i fini par met son pwen. Sa match i fini 69-47 pour PLS Hawks. I pa'n fasil, definitivman. Sa ti vin dir, in fer 2-2, si mon konpran byen. E nou osi, nou'n ekout sa, nou dir non, nou zwe basket, nou osi, basket i zwe la. E nou'n egzekite, me nou ti kapab fer pli byen still, mon war nou, be i annan en ta pour nou aranze, me selman i annan en ta pozitif osi. So nou pran sa, nou anmenn li dan nou game Sanmdi, e nou fer le neseser Sanmdi. Nou felisit Hawks. Nou pa'n make it. E nou a retournen lannen prosenn. E ozordi nou bann zwer pa'n tro alaoter. Depi konmansman osi a kot Hawks pa'n alaoter. Bann zwer osi pa'n la. Nou pe zwe avek sis zwer, set zwer. Selman nou ariv lafen. E sa ki win, sa ki the best i win, i ale. E se avek sa size sports ki nou ariv alafen bilten pour ozordi swar. Mon a dir ou mersi bokou pour swiv.